Wosik Nipai Thongkebani, Lakhain Koiratok, Duarbaguri MSC Constituency, Angkangpi, Daithor Police Station Keparo, Langtuk Terangarong, Jodaram Teranga Hemalong APHLC, Asongatumpen Executive Amai Kangnipon. Duarbaguri APHLC Office Secretary Jonaram Terang Pensi Bangsomai Charipon. Bangsomai Long Duarbaguri Constituency APHLC President Mondor Singh Ingti, Duarbaguri Constituency Rongasaramai Assistant Secretary Jameson Crow, Lapen Duarbaguri Constituency APHLC Klembang Phuatum Penang An Chitongdun. Bangsomai Long Sonni Alam The Cheparai Pondo. Lake Jakhong Nipai Hiniani Socheng Thenta along Animal Corridor Aputhak APHLC Asonga Tumpen Kachesong Kedojia Phan Lapen Jakhong Nipai Pliani Difu Reli Kidunjia Puthak Aphan Chingwai Pon Difu Reli Kidunji Lake Duarbaguri Constituency APHLC Pen Bangpharo Isi Armu Chetongdunji Pusi President Ingtia Sangho Pen Ninje Pon Lapen Lapu Duarbaguri Constituency Rongasar Assistant Secretary Jameson Cropen Kaningje Ponke Nili Kopia Potsi APHLC along Pinichepa Ogdunang Kokmake Nili Tumarong Asar Pen Kemang Lapen APHLC Kemang ke Isiwet Lasinili Chepa Ogdun Pusi Ninje Pon Athema TDC Pen Kechea So Tumaphan Voter List Longlea Pata Lapen Trading License Lahai Kangthan Aputhak Kemang Ajoksi Nili Jongjung Kamathake APHLC Asongalongsi Chepa Ogdun Ronglo Puta Ferangkia Thingno Ningje Dehuri Pen Amo Singti TK News ये तारीख हिनी बैंके सुप्रीम कोर्ट वकील वैंसी लदाख स्पोर्ट इंक्वायरी फन बैंको कुपी पोसे ला सो वकील वैन कोमा ला बैंके कार बियांगलोंग लोंग अरब चरिया सोंग तू ला पेंके असम लोंग अरब चरिया सोंग तू जे ला 9 कॉरिडोर के पर 11 कॉरिडोर के पर लो नोता सिर केप इने 11 कॉरिडोर के पर लो जो के लदाख के Munit awe, rong awe pusi latung hudak ke thandam tu. Nada ke habira jo so angge habira jo side ingna ma jo side pusi ke thandam pu. Sitame nada ka banke central government pe nangkelang cari husi kar biang lo ara tung nada cipaklan nang kok. Je ahok pe ingna ma jo ma tangte munit ke do ajo ma. Sitame la banke ini tum non dui taregan ini cipaklang non pon ini tum APHLC pen constituency ini APHLC klan bang tum se ini tum sitame hadak protect long arjab dun pon nasi non kecari pon BJP sarkar itu kopi posila ahoya dua long ini ani enta important ki pipete ma lake sini itu yang kebitung tum ban ini kadang selo nasi pini ini tum dah kerok tok ini tum Choseng lenta lo non dui taregan ini tum protest do udah kopi posi protest do ma pute hal dak non 11 corridor pu non Supreme Court pen aukil non dak infection pan wahi nang lang cari pan wahi lalu udah Choseng lenta lo BJP puno Congress puno YSDC tum puno udah Karbiang long pen arjab dum tipen kasih song dun je tum udah arah dum tek dum long le jalan kasih Choseng lenta APHLC klembang tu nil tum Duarbaguri APHLC fan kiram nang tu hang lo je Duarbaguri pen titame nang ni tum APHLC klembang tum an ke nang ciram nang citu nang po je Karbiang long la non 11 corridor nang par lo je fan Supreme Court pen non kewang lo la se hal sorni ke armu okso cipa dodun open se iri tum hudak ci protest dun ba memorandum pidunang po ne tum panang ci hang la se la so nang ke hang jo ni se neli tum dak Duarbaguri long sitame neli jongjung cipa tek wongong ke chok ke daji pusi neli dak executive hisab ke hang se pini ini lin lo lai ke ek nombor lo la pen dui nombor mang ke neli tum tarik pli arni dipu ada rally meeting do ada rally meeting long koson ben se Duarbaguri arat tame hoda kasih song long ba rally long setame ne tum koson tikele dun pen hoda armu okso ke cito dun pen je Karbiang long la non ke cari bom asarkar tum aning hangaling ke claim ke dam ke chok ke setame Karbi arat pan matha pon pe pin pen ke claim raso putak ningkang sam se lo ba ne tum APHLC pen mangke ke kam khedunji phang tame ni tum bori lo se hadak release tame di phulong padonang koklo se ne hadak ne tum Duarbaguri ara pen tame kichitong manji phang se ni tum pini lada
krung sing sai ame ni tung gibi pom si ne tung pini lada padu point lo luar baguri 22 luar baguri arat executive ipisa se long pembang tum anpen kicheng wai rap ni Tangke di purili lo bangka anak mu baca tong do jipun na tum. ne tung luar baguri ben mangke ado gobi bang farui si bak chitong dunji puti ne tum kicheng wai athemane tum bangke khorodalam doko pot kidunji puke rong so tum ke topi bang suri ini thom bak doi sitam ne tum kedam ke bang gari a problem do tangka maha ke choki jun lai kasik sak do athemane ne tum ke jongjung la chongda chotelo chot pen si mane ne tum ke khei pan kisi song pi pinak pot i mektang ko mane contract ho sakuri ke do tum puti tamine tum epis silong ke avider pote tangka maha kadure do ko pote ne tum ke nan nang kitong ne de po setame bang faru si bang kene tin chitong do liko nang ke dun je tum ke bang suri si ini da do ne tum laki ke pacho bay polam ta garilo setame laki ke chugo jun pendang lo setam kisek sak do ko pote ne tum pator ne de je rada pan kang chir ke lang ini tum atung hoi he asine tum ke la bang faru si dun chot po na si reli meeting lo setame pali dun chot Tangke la bang farosia amuluk ke komani la son gari bahara ke barbang pudoma tangke gari bahara tami cipon friend ang pusin ali tung kaceng wai lo tangke. nah gini nih tuh metang jongjung ben sih mana ini tuh cirung krai sini tuh kidun jipo mana nang kerap dun puta abe kita me ini tuh ye khay longri lo apa dapen karbi a khay biode po so ke mata sini tuh lah metang cu movie sistem reli meeting bang ke pacunan po buti ini tuh 26 luar baguri arat tuh bang nang ini kadang ini non dak luar baguri mate ni rep hawalong hawara melong rap chundang si kemun ba lasi nili nondat elitum de thorlong ipechalsi alang itu executive meeting gedo nili phanagi phalo pokale usme nili sme kilang mi phasi rundumbo epe nili kadu kawe angton alam alang itu pen chiki chithan pen chini long lo ahong lo karbi rong sar tum phan kaching hon la pen khe phan kaching hon nang nam lo pute la epsc pen ke baduta absana kaching hon thila nong le asi lilhin pen ke la lo je pini dak nirep hawar dradogri long pinangan a rong sar tum do bang pharo sira bang thokep na do tel bang ke lasi nili yasemet ka juda mang tung mate rong sar man tame kachuni dam kan tung gelalo je ke dam tang bang fukilit hastame ilitum karbi rong sar mai tum kicheng hot kachithana lam pen pinangan akachi tonam de do kopen masi nili stame asap ining akirunam do koklo athe ilitum dak muliram langne ahem thipi dong ga chingwai hut alama teng pholo le dalo asi nili rong sar tu mantame kachuning ri mate nili hin nili ninga klong alam ke chi thanam ke lalo ye ilitum rong sar tum ko puson sinon ke mathana kuma political la hin tong ludun thrup la pupuma mante la bangsu asong mate rong sar ame tuma bang mante la pusi dobo milang ma lalo nili si chunbang kong chunbang la pen dun mepu dhaman same pen la kadu ka rong sar dhaman same ke jatum hanan la pen rong sar nili ki hang arong sar dhaman same ipu damang ke lalo same akapre ahabar mate akapre competency fani likomde masame la nili tum dwar bagri mate la nirep hawar arong asar masini ni jesmet kachuni ridam kelalo ilitum mate kachini gang tunggalalo ilitum political na silu rupuma matangte ilitum na bangso arong asar ametum matangte akaprek akam ki claim je akam dulama lalo Tangke akai yang si political na thulur rupute nang li tum manang li jongjung matha ke ko so party long sinang li dunji dan ning hang no tang tahun nili jongjung pen kamatha mate nili kachini da mate make political na jong si logi pulpante eletum national na nat kale denangji
athe pudam lo puti EPSLC ahin na bangke ba EPSLC a party bangke la tumke ke damaling ba may meeting ling stame rong asa dum han ke ke tame tingni ne amen en bom la pen akimang hiang stame rong asa tum akimang la pen EPSLC alang te makimang ke isna chingbar chit la tumke rong asa tum akimang bangke PVDC TVC la pen EPSLC kimang la song ta thak sarvan kep ta ho la pen ko 6 schedule akapang tang nang ji khei kaching hon nang ji isipet nang ji pen ko aparta bang phukilik hostame akhei ka prek kichi so fan ke kali nang ji ili da dak superek voter de sabang nang ji la ha kimang nam pen kulupong tin itum rong asa tam kimang nam bensi kengkang bab chumuso Tate nondhu Garbing Long Autonomous Council ang hoi kilik ahut pag tang et lo la Garbing Long ang kang pilong kora trok ta may BGP se hailap BGP pen hailap aputhak nali cheton dun dei matang te la pu pichar silong nali tini la puson kewang jui ke la kita tan pati ni ma ini la sabang ke mane long ko trok ke hai aputhak che donun de polam kali mosu tame isilam ke la long ko trok a ke hai dam penle ke che donun de penle ni EPSLC long ke dang la pukali mosame ni EPSLC phan isi ining kang samdam mate insi ining alo akachikroidin ke la lo mopen ke thantang angkung silang ni lo je EPSLC la pen karbi ronga sara metem aken kam akachio je chingbar chit aposi ni non pini la haidet bala so party apol an haidet la pulam ni kombe mosame ni alang ni tum EPSLC atum pen aken kam kachio sibe pen apot ni kan samsi ni pini polang ni tum long kera Tate mupen ni na jitu lo Garbing Long Autonomous Council ang hoi kilik ahut nali tum rong asar atum pela puson kecithan kecimum do mala pu party phale do dunna la pu party le do dun pen nang pula puson kecithan kecimum do matan la ke dolo tarik inkor ne ke pulang so agambra hemno si haso chingwai lo tame hala bang suhut executive pulo executive tame chitong elapin office bearer dumon tame chitong ade no si haso ke kichingwai tame pabengjong ason lo lapena pithu abangke ke pulang so alangsun ke dam tawalong siako tarik siapo chingwai dolo ana bang so ke chingwai ke non kilik tang rajenik tiro mungkat alang fansi halo kongres lo halang nike kongres candidate sala bang so hang lo sala so tame alang fana bang so ka chicha lo piji lo pen so alang chicha lo taminon ke alang ni tame haidu ne de lo posi alang ke chicha lam ta po ben yang si haso pendame neli ning kamatha teng bang hala bang so teme lapu bang kali denangji ilitum kimisen koloma ronga sarfana kamatha da de ronga sarfana akimang along ke chirabdu lapu man bang silitum ke matha tembo ini kisina super hilitum Tate dak 26 nung door bangori EPSLC klembang piatum nang lipan la puson ang karni do mala pula nang cipa og do puson nang lipan karni do matan na bangabe ini panang badu keja tum same la EPSLC keja tum same lili fan ani tale ne kana ko ebebe mo same ne lini ke hang la peneli ke lang don ke claim ke dam ke kam ka chio ke mi ke thelong kan ju sini